Kiper. Pemain siapa, e? Datang, datang. Ini, ini, ini. Wasit, terjadi pergantian pemain dari Sankara FC, keluar Anis dengan nomor punggung 18, masuk Jorge dengan nomor punggung 10. Dua ka tenga, dua ka tenga. Dua ka tenga. wasit. Terjadi pergantian pemain dari Ambon Naga, keluar Barok dengan nomor punggung 9, masuk Brembo dengan nomor punggung 12. No. Wasit, terjadi pergantian pemain dari Sangkara, keluar Gus dengan nomor punggung 15, masuk Acil dengan nomor punggung 28. Tenang, tenang, tenang. Tenang, tenang. Ini tinggi, kalau naik itu gini harus, oh, sudah, naik situ, itu di rumah situ. Kalau gini. Remo, kanan, Remo! Mana, mana, mana? Oke. Main jauh. Tangan, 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 dua tangan. Awas tangan, awas tangan, awas tangan. Awas tangan, awas. Ada yang mundur, mundur, mundur. Dulu, dulu mundur lagi. Jam berapa, kaka? Merah, mundur, merah. Tahan, ya. Hei, berapa mundur? Demikian babak kedua dengan skor imbang 0-0. Maka akan dilanjutkan dengan babak adu penalti.